Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang tiang hormati Bapak Penghulu, Bapak Kadus, Bapak BPD, yang tiang hormati para tokoh pemuka agama, para tokoh pemuka adat, yang tiang hormati jamaah laki, jamaah bini, singkatnya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Pertama-tama, maraq biase tengiring tiang pelungguh senamian ngucapin puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab sampai jelo semangkinan niki tiang pelungguh senamian masih ticanin berbagai macam nikmat. Di antara nikmat saq paling beleqen tiang pelungguh senamian ticanin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, suahan iman kance Islam niki adalah tiang pelungguh senamian tebet taufik dan hidayah, sehingga dengan dua nikmat tersebut tiang pelungguh senamian mauq hadir eleq majelis pengajian jelo semangkinan niki. Sekedua kalin ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tetep tiang pelungguh senamian curahan tipaq baginda alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana berkat jerih payah beliaulah tiang pelungguh senamian niki mauq anut sopoq-sopoq agame saq teridhoi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah agama Islam. Sami hadirin jamaah rahimakumullah. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari bebase di dalam kitabnya, beliau bebase, "La tastaghriq wuqu'al aqdar ma dumta fi hadzad dar." Basen beliau, pelungguh senamian dendeq tiaq, napi aran, tiang pelungguh senamian dendeq tiaq heran, dendeq tiaq bengaq. Napi at bengaqan, lamun tiang pelungguh senamian lueq mauq masalah, lueq mauq cobe, lueq mauq ujian, lueq mauq musibah leq bawon dunie niki. Jari basen beliau, pelungguh senamian dendeq tiaq bengaq eleq bawon dunie niki, ye lueq gati musibah ujian. Sengaq selame pelungguh senamian masih irup leq bawon dunie niki, mustahil tiang pelungguh senamian yaq ndeq mauq ujian, yaq ndeq mauq musibah. Sengaq kembeqn musibah ataupun ujian niki eleq bawon dunie taoqn. Lemaq lamun tuah mate, lamun tuah tame kubur, engkah naraq ujian. Cume napi saq wah gaweq leq bawon dunie niki, eraq ie yaq jari ujian tiang pelungguh senamian. Oleh karena niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik di dalam Al-Qur'an, "Walanabluwannakum bisyai'in." Dan sungguh Kami akan menguji pelungguh senamian saq jari manusie. Jarin Allah Subhanahu wa Ta'ala sengaje piaq ujian atau musibah leq bawon dunie niki. Min khaufin, bisyai'in minal khaufi, dari sesuatu ketakutan. Jadi di dalam ayat niki, min araq di dalam ayat niki teparan min litab'id, yaitu teartian sebagian. Jadi tiang pelungguh senamian irup leq bawon dunie niki tebet ujian atau musibah ye kodeq. Lamun caq bandingan ketimbang musibah atau ujian lemaq yaq dait teleq akhirat. Nah, jari musibah atau ujian saq araq leq bawon dunie niki, lamun jaq bandingan kance musibah atau akhirat saq yaq dait eraq leq akhirat niki ndeq naraq kenen, ndeq naraq kebeleqen. Nggih. Nah, jarin basen Ibnu Athaillah As-Sakandari baruq, tiang pelungguh senamian ndeq bau yaq pirkan saq aran ujian atau musibah niki. Nggih. Hatta sekalipun tiang pelungguh senamian yaq irup mesaq-mesaq leq bawon dunie niki, pasti araq doang ujian. Nggih, ujian kesehatan, nggih, ujian sakit, ujian sengsare, dan lain-lain. Sehingge tiang pelungguh senamian saq jari dengan mame teuji siq senine, pelungguh senamian saq jari sebiniqan teuji isiq semame. Pelungguh senamian saq jari inaq amaq niki masih teuji isiq bije jari. Dengan sugih niki teuji isiq kekayaan atau harte bende. Dengan miskin niki teuji isiq kekurangan. Nggih, mesaq-mesaq te idup leq gawah ndeq naraq kancet bergaul niki masih teuji isiq kesehatan atau kesakitan haq mauq tiang pelungguh senamian. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Atasbiruna wa kana rabbuka basira." Jarin Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Dan Kami jadikan di antara kalian itu fitnah," teartian jari ujian. Nah, jarin manusie ipaq manusie saq lain niki jari ujian ipaq tiang pelungguh senamian. Nah, ye kembeq ampoq teuji, "Atasbiruna wa kana rabbuka basira." Apakah pelungguh senamian niki mampu tiaq jari dengan-dengan saq sabar, kance Allah Subhanahu wa Ta'ala niki Maha Melihat napi saq sin gaweq isiq panjak kance hambe niki. Oleh karena niki, tiang pelungguh senamian tetuntut untuk selalu ingat bersabar ipaq musibah atau ujian saq mauq dait. Nggih. Nah, jarin ndeq naraq dengan saq ndeq naraq ujian inaq. Nggih, pasti araq doang ujian. Yaq sugih, yaq miskin, yaq bajang, yaq toaq, yaq kanak, nggih, selamet masih irup leq bawon dunie niki, pasti doang araq ujian saq silih berganti. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi." Dan sungguh Kami akan menguji kalian dengan sesuatu, minal khaufi, daripada ketakutan. Jadi, di dalam ayat niki, ujian saq pertame tesebutan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah rasa takut. Rasa takut ndeq mauq mangan, rasa takut ndeq naraq kepeng benang, rasa takut yaq rugi, rasa takut yaq mate. Nah, niki adalah bentuk ujian lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq napi aran khauf atau takut niki, basen Imamul Ghazali, basen Imamul Ghazali, "Al-khaufu huwa ta'allamul qalbi wahtiraquhu bisababi tawaqqu'i makruhin fil mustaqbal." Saq aran khauf atau rasa takut niki, nak, yaitu rasa sakit angen atau panas atit, panas seduq. Napi suruqn sakit angen kance panas seduq? Yaitu sebab sesuatu saq ndeq demenan terjadi piran eleq zaman atau waktu saq akan dateng. Nah, jadi rasa takut niki ndeqman terjadi. Nggih, ndeqman terjadi, piran yaq terjadi, lemaq piran jage. Misal mangkin takut ndeq bedoe kepeng, nggih. Nah, lemaq lat, nggih. Nah, niki ye taoq takut. Nah, jadi tiang pelungguh senamian, nggih, tebet ujian berupa ketakutan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqman-man yaq terjadi, nggih, napi saq siq susahan niki, wah leman mangkin tiang pelungguh senamian takut kance susah. Nggih. Nah, laguq, nggih, lamun takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah niki adalah takut saq solah. Saq temaksudan takut leq ayat saq baruq niki adalah lamun pelungguh senamian takut ndeq tiaq mauq nikmati ruen kehidupan saq araq eleq bawon dunie niki. Nggih, takut sakit, takut rugi, nggih, takut yaq kemalingan, takut yaq macem-macem. Nah, laguq lamun takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki adalah takut saq solah. Laguq ite saq jari manusie, saq jari panjak niki naq, nggih, ite takut ojok kehidupan dunie, nggih, ye suruq ngelanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun takut ojok Allah Ta'ala, ndeq tuah pikiran laloq. Nggih, padahal takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki basen Imam Ghazali, ye jari pecut tiang pelungguh senamian. Seandeq mangkin yaq mele gaweq dose salaq, lamun araq rase takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki burung tegaweq dose salaq. Nggih, laguq ite saq jari manusie kadang-kadang lebih takut ojok manusie ketimbang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, contoh dengan maling. Lamun tase isiq ipin due pelai babar-abar, takut ente taoq. Nggih, takut tame penjare. Laguq ndeq nuah yaq takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq taoq segale sesuatu saq araq eleq bawon dunie niki. Nah, jari saq aran rase takut niki basen Imamul Ghazali, yaitu rase sakit angen, rase panas angen, panas sedot, sebab terjadi sesuatu saq ndeq demenan isiq tiang pelungguh senamian. Pire nyaq terjadi? Eraq eleq zaman yang akan datang. Nah, laguq lamun takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki basen Imamul Ghazali, huwa samaratul ma'rifati billahi ta'ala. Lamun araq dengan takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki adalah buah daripada pengenalan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki ampure, nggih, lamun araq dengan ngaku-ngaku wah sampe derajat makrifat, hakikat, laguq mun gaweq ruen larangan saq tesuruq jaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki ndeqman termasuk dengan-dengan saq makrifat, apalagi saq hakikat. Nggih. Lamun araq dengan saq halalan barang saq teharaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoq lengan pengajaran tasawuf ataupun pengajaran dengan-dengan saq wah sampai derajat makrifatullah. Jarin buah daripada makrifatullah niki adalah rasa takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, sere rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, sere takut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq pertame. Nah, jari tiang pelungguh senamian irup leq bawon dunie niki, nggih, dendeq saq khawatir laloq, dendeq saq terlalu takut laloq, apalagi ndeq jaq mauq mangan, nggih, takut ndeq naraq yaq timpang kaken secare kasar ninaq. Sampe mangkin, nggih, leq dese sisiq niki ndeq naraq cerite dengan saq mate kelapahan. Nggih, saq araq dengan mate kembesohan araq. Nggih. Nah, lamun mate kelapahan niki jaq sang ndeq naraq, ndeq tuah dedait. Nggih. Berembe-rembe ke ndeq araqan dengan, ndeq naraq cerite dengan saq mate kelapahan. Seandainya araq leq sekitaran tiang pelungguh senamian, sai saq salaq inaq? Nggih, saq salaq niki adalah tiang pelungguh senamian saq jari semeton sesame agame Islam. Maka ndeq wah perhatian semeton saq sengsare, maka ndeq wah perhatian semeton saq menderite. Nah, jari lamun masalah rezeki dan lain-lain, selame saq araq leq bawon dunie niki wah teatur doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki, tiang pelungguh senamian dendeq ikut campur leq pengaturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesebutan di dalam sopoq hadis, Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innan nafsan la tamutu hatta tastakmila rizqaha." Sesungguhnya jiwa niki naq ndeq nyaq mate, ndeq nyaq tecabut nyawe, ndeq nyaq dateng ajal, kecuali rezeki niki wah sempurne tebet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamet masih irup leq bawon dunie niki, ndeq mungkin nyaq ndeq tebeng rezeki paice nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jarin napi Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq nyaq cabut nyawe tiang pelungguh senamian, sendeqman tiang pelungguh senamian wah bih siq bait ruen rezeki paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullah wa ajmilu fit talab. Oleh karena niki takut ojok Allah Ta'ala. Kance solah-solah entat pete rezeki. Dalam artian napi, wala yahmilannakum istibtha'ur rizqi an ta'khuduhu bi ma'siyatillah. Jadi ndendeq gara-gara telatan tiang pelungguh senamian mauq rezeki, mauq nikmat, mauq paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampoq pete rezeki niki isiq jalan-jalan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, lamun ndeq mauq mangkin masih araq aran jelo, jelo maq kelemaq. Nggih, lamun ndeq mauq jelo niki atau minggu niki masih araq aran minggu, minggu lemaq. Nggih. Nah, jadi ye makna hadis tiang pelungguh senamian irup leq bawon dunie niki seolah-olah yaqat kekel abadi leq bawon dunie. Nggih. Nah, laguq gaweq ruen amal ibadah akhirat tiang pelungguh senamian seolah-olah maq kelemaq tiang pelungguh senamian yaqat mate. Nah, jadi gaweq kehidupan dunie niki seolah-olah tiang pelungguh senamian yaqat kekel abadi. Dalam artian napi? Lamun berusaha jelo niki, lalu bedagang jelo niki, lalu bait tupaq jelo niki, ampoq ndeq naraq mauq, araq sekediq mauq. Nggih, dendeq paksaan tiq gitu. Dalam artian uleq jelo istirahat, uleq tunaiang kewajiban, nggih, masih araq aran jelo maq kelemaq. Nggih, laguq lamun urusan akhirat, dendeq gati tiang pelungguh senamian yaq tunde. Nggih, lamun mangkin araq pengajian, nggih, dendeq antih jelo maq kelemaq. Sengaq kembeqn tiang pelungguh senamian ndeq bani yaq pastian ndiq maq kelemaq niki masih tapendeq yaq tebeng umur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadin, fa innallaha ta'ala la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi. Allah Ta'ala niki ndeq nyaq beng tiang pelungguh senamian saq jari panjak niki rezeki saq solah kecuali dengan ketaatan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Misal mangkin yaq maling, nggih, yaq penganak kepeng, nggih, yaq korupsi, niki lueq emang ruen mauq kepeng benang, laguq ndeq naraq berkahan. Malah ye pertanggungjawaban eraq eleq akhirat. Harian sekediq inaq laguq araq berkahan. Nggih, sekediq laguq teredaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye saq solah. Dendeq pete lueq doang laguq ndeq naraq berkahan. Nggih, nah niki saq pertamen. Nah, jadi napi basen ulama, "Man kana lillahi kama yuridu kana Allahu lahu fauqa ma yurid." Jadi, lamun pentingan Allah Ta'ala eleq segale kehidupan tiang pelungguh senamian, eleq segale napi haq kemeleq tiang pelungguh senamian, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki yaq beng leq atas kemeleq tiang pelungguh senamian. Nggih. Misal mangkin meleq sugih, laguq dengan cara-cara saq ndeq tedemen, saq ndeq tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya niki yaq jari istidraj, hinaan ipaq tiang pelungguh senamian. Laguq meleq sugih, meleq lueq kepeng benang, laguq dengan cara-cara saq tedemen, saq tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya niki lebih lueq, lebih berkah entat yaq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran berkah niki naq sere beromboq kebaikan, dakaqan sekediq laguq solah, nggih, dakaqan sekediq laguq kenaq taoq kadu. Nah, niki aran berkah. Lamun ndeq naraq berkah niki lueq doang tanaq, bangket, harte bende tiang pelungguh senamian, laguq bingung mbe taoqn bih kepeng benang niki. Nggih, mangkin beli tanaq misal sehektar, karing sebulan, telang tanaq niki. Laguq dimit ketuan, mbe tom kadu kepeng, ndeqn taoq. Nggih. Nah, niki adalah ciri-ciri, nggih, harte bende tiang pelungguh senamian ndeq berkah. Jelas nggih, nak? Nah, niki saq pertame, nggih, tiang pelungguh senamian teuji isiq rase takut. Nggih. Minal khaufi wal ju'i. Kance saq kedue, tiang pelungguh senamian teuji isiq rase lapar, rase lapah. Nggih. Nah, oleh karena niki lamun urusan tian secara kasar, nggih, lamun urusan perut niki santer isiq tiang pelungguh senamian tetuntut untuk berhati-hati. Sengaq kembeq lamun dengan wah lapah, Nggih, lamun wah dengan ndeq naraq yaq siq belanje, ndeq naraq siq kembe-kembe niki, mikir karengan. Nggih, nah, ndaq-ndaq ndeq bau siq pikiran niki ampoq menghalalkan segala cara, pokok mauq kepeng atau harte bende doang. Ndeq tuah pikiran, apakah pegawean seno ye solah jage, ye halal jage, ye haram jage, yang penting araq isin dompet, araq isiq mangan, wah terserah monen. Nggih, sehingga wah laeq tesebutan isiq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, tesebutan, "La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u bima akhadzal mal, aminal halali amil harami." Eraq pendikan Deside Nabi, leq akhir zaman niki an dateng sopoq zaman, dengan-dengan niki ndeq nuah pikiran laloq, mbe langan mauq harte bende. Nggih, yaqan halal jage, yaqan haram jage, yang penting araq isiq mangan unin. Nggih, ndeq kuah pikiran laloq, ape langaq mauq kepeng benang, yang penting araq siq belanje, araq isiq beng senine, araq isiq beng senine anak kakenan, wah cukup. Nggih, haq lemaq jaq lemaq, pikiran unin, haq nani jaq haq nani. Nggih, nah niki santer gati isiq beleq dose. Nggih, yaq tebet isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebutan di dalam sopoq riwayat, "Man akalal haram asad jawarihuhu sya'a am aba." Nggih, sai-sai saq kaken kepeng benang atau harte bende saq teharaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya selapuqan anggote tubuh niki mele ndeq mele pasti nyaq bermaksiat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian, lamun wah barang haram atau barang saq ndeq tedemen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki bercampur kance daraq, kance daging tiang pelungguh senamian niki, sulit gati yaq terimaq kebaikan atau kesolahan atau nasihat. Nggih. Nah, sehingga kullu lahmi wa damin, kullu lahmin wa damin nabata min suhtin, min suhti fannaru aula bihima. Selapuqan daraq, selapuqan daging niki saq tehasilan nekam barang-barang haram atau kepeng benang saq napi tedapet isiq pegawean saq haram, nggih, niki lebih bagus, nggih, yaq napi aran, aula binnar, yaitu lebih bagus api nerake. Nggih. Oleh karena niki santer gati entat tesuruq perhatian keloran tiang pelungguh senamian. Basen Imamul Ghazali, nggih, lamun tuah ngidam sebiniq, basen Imam Ghazali. Lamun wah mulai betian sebiniq, niki wah mulai perhatian, mbe langat mauq kepeng benang inaq. Dendeq gati yaq sugul atau dendeq gati yaq tame ojok tian seninet niki, nggih, barang-barang saq syubhat, apalagi saq teharaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kembeq niki laun yaq jari daraq, yaq jari daging. Ya. Nah, niki saq, napi saq kedue, minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwal, kance kekurangan daripada harta bendan tiang pelungguh senamian. Ujian saq ketelun niki adalah merasa kurang harta bendan tiang pelungguh senamian. Al khusran wal halak. Kurang harta benda niki iniq gara-gara rugi, iniq gara-gara telang, iniq gara-gara tepaling dan lain-lain. Nggih, yang penting lamun kurang harta benda tiang pelungguh senamian, napi pun isiq bekurang, nggih, yaq tepaling, yaq telang, nggih, yaq rugi kenyengket bedagang, niki adalah ujian lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wal anfas. Kemudian ujian saq selanjut niki adalah jiwa, yaitu basen ulama al mautu al maradu wasyaib. Haq termasuk ujian jiwa niki iniqin mate, iniqin sakit, kance iniqin tiang pelungguh senamian niki sere toaq. Nggih, ikenen syaib yaitu wah tewoq rambok. Nggih, wah toaq. Nah, jarin tebilin mate isiq keluarge, nggih, isiq bije jari, isiq inaq amaq niki adalah ujian lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakit tiang pelungguh senamian, sakit keluarge niki, niki adalah ujian lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance toaqan tiang pelungguh senamian niki masih ye jari ujian ipaq tiang pelungguh senamian. Nggih, oleh karena niki engkaq nyat gawe inaq lamun araq mauq ujian niki adalah sabar. Nggih. Nah, kemudian ujian saq selanjut wassamarat, yaitu buah-buahan. Napi kenen basa ulama, yakni al-jawaih, yaitu bencana atau balak. Nggih, misal mangkin talet padi, talet jagung, talet kacang, ampoq rugi, ndeq araq hasil. Nggih. Nah, niki masih semuanya adalah ujian lekan Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki ujian-ujian saq tesebutat sekediq. Ujian-ujian saq tesebutat isiq Allah Subhanahu wa taala. Saq pertame baruq merase takut, kemudian kelaparan, kemudian kurang harte bende, kemudian jiwa, kemudian buah-buahan. Nah, leq akhir ayat nike, "Wa basyiris sabirin," dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Jadi tujuan tiang pelungguh senamian niki tebeng ujian atau balak isiq Allah Subhanahu wa taala, basen ulama niki li izharil muti'i minal ma'asi, untuk menampakkan sai dengan-dengan saq tulen-tulen taat ojok Allah Taala, kance sai dengan-dengan saq tulen gawe maksiat ojok Allah Subhanahu wa taala. Nggih, lamun dengan taat niki berembe sifat, lamun tebeng ujian sabar. Nggih, ndeq uah yaq ngerumun, apalagi nyaq salahan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah, laguq lamun dengan-dengan saq ndeq taat niki, dengan-dengan saq ingkar niki, non tebeng ujian ngerumun. Nggih, ndeq napaq ngerumunan dengan, melainkan sing ngerumunan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ndeq terimaq ipaq janjin atau ketentuan Deside Allah Subhanahu wa taala. Jadi basen ulama, tujuan tiang pelungguh senamian niki tebeng ujian isiq Allah Subhanahu wa taala untuk menampakkan sai dengan-dengan saq tulen-tulen matiq, dengan saq tulen-tulen taat, kance sai dengan-dengan saq tulen ingkar ojok Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sengaq kembeqan sai-sai saq tao sabar niki langsung tebeng pahale isiq Deside Allah Subhanahu wa taala tanpa batas inaq, bighairi hisab, ndeq naraq batesen pahalen, ganjaran dengan-dengan saq tao sabar. Nggih, sengaq saq sulit sabar niki, jari pahale niki santer isiq beleqen. Qala Allahu taala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Nggih. Ini sungguh orang-orang yang bersabar yang dicukupkan baginya pahala tanpa batas. Nggih, lamun tao sabar niki naq eraq eleq akhirat beleq gati mauq pahala saq tebet isiq Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai tesebutan tanpa batas. Ndeq naraq batas pahala dengan-dengan saq tao sabar. Muq mangkin berembe jaq gambaran sabar niki naq? Nggih. Berembe gambaran sabar menurut sebagian ulama? Basen Imam An-Naisaburi, "Laisas sabru alla yajidal insanu alamal makruh, fa innahu ghairu mumkinin." Jadi saq aran sabar niki naq ndeq napaq pelungguh senamian niki ndeq naraq rase gedek, rase sakit angen eleq dalem ate. Nggih, dalam artian, ndeq napaq misal nani araq dengan tebilin mate, ampoq nyaq nangis, ampoq tiaq kene dengan niki ndeq tao sabar. Nggih. Nah, ndeq napaq baraq niki. Sengaq kembeqen niki ndeq mungkin nyaq terjadi. Lamun dengan mauq musibah, nggih, ndeq mungkin nyaq araq, ndeq araq rase napi, rase sakit angen leq dalem aten. Nggih, pasti naraq rase sedih, entan saq mauq musibah. Nah, jarin sabar niki ndeq napaq dengan saq ndeq nangis. Misalnya ni mauq musibah ampoq ndeq nangis, ndeq napaq niki teparan sabar. Laguq napi saq aran sabar niki basen ulama, "Wa innamas sabru alal musibah huwa hamlun nafsi ala tarki izharil jaz'i." Saq aran sabar niki, sabar terhadap musibah niki baun kontrol diqen, baun kendalian diqen, aden saq ndeq nampak laloq kesedihan atau ndeq nampak laloq kegelisahan kenyengken saq mauq musibah. Nggih, jelas niki naq. Nah, jarin lamun araq dengan ndeq sedih, nggih, Lamun araq dengan nangis, lamun araq dengan sedih, lamun araq dengan sakit angen siq kanden mauq musibah misal, nggih, sakit angen siq angenan ndiqn. Niki ampoqn sampai nangis, ampoqn sampai sedih, niki ndeq napaq dengan niki ndeq napaq ndeq sabar. Melainkan aran sabar niki basen Imam An-Naisaburi adalah dengan-dengan saq tao kontrol diqn adin saq ndeq pedas laloq. Napi pedas laloq ruen kegelisahan. Nggih. Adin saq napi kenyengken saq mauq musibah niki tao kontrol diqn kance ndeqn saq ucapan barang-barang atau ucapan-ucapan saq ndeq tedemen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam bahasa tiang pelungguh senamian mungkin bejanjam. Nggih. Nah, jarin dengan saq sabar niki non mauq musibah ampoq bau sinandek diqn. Laguq lamun araq dengan mauq musibah ampoq ngerumun macam munin deh, salaqan dengan, salaqan Allah Ta'ala, nah niki ndeq teparan sabar. Nggih, lamun rasa sedih, rasa sakit niki pastin araq. Ndeq mungkin ndeq araq, lamun araq dengan mauq musibah ampoq nyaq tenang-tenang doang ndeq mungkin. Nah, laguq berembe caren kenyengket saq mauq musibah niki, berembe caren adet saq nampaqan dendeq terlalu gelisah. Nggih. Dendeq terlalu gelisah, apalagi dimit mauq musibah ampoq ndeq naraq angen jaq gawe ibadah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, niki lueq salaq, nggih, care tiang pelungguh senamian mengatasi masalah atau musibah. Nggih, saking isiq lueq pikiran, saking isiq lueq masalah, misal, teh kemben teh tenaq lalu mengkedek ojok pante nin, adet saq bau tenangan pikiran nin. Nggih. Nah, niki nggih, lamun caq kaitan kance ayat saq araq di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ya ayyuhalladzina amanusta'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Wahai dengan-dengan saq beriman, jarian kesabaran kance solat atau sembahyang niki penolong ipaq pelungguh senamian. Sesungguhnya Allah niki bersama orang-orang yang sabar. Jadi napi maksud ayat niki nak? Dimit mauq musibah, dimit mauq ujian, dimit mauq penyusah, niki nyerpek-nyerpek entat sembahyang kance sabar. Nggih. Lamun mauq musibah, lamun mauq ujian, lamun mauq perkare saq ndeq demenan ampoq, lalu ngelining, nggih, lalu healing mungkin bahase mangkin, bareh tulak-tulak niki malik susah. Nggih, malah sire susah, nggih. Telang susah semendaq. Jadi lamun mauq musibah, mauq ujian niki langsung nyerpek-nyerpek bait aiq uduq, nggih, ampoq sembahyang kance sabar. Insyaallah, nggih, niki araq entat jaq tebeng jalan keluar isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, nak? Nggih. Nah, jarin tiang pelungguh senamian niki, nggih, ndeq naraq, ya, tao menghindar lekan ujian maupun musibah saq araq eleq baun dunie. Sengaq dunie niki ie siq tehiasi, yaitu sifat-sifat saq ndeq tedemen isiq tiang pelungguh senamian. Oleh karena niki, lamun mauq penyusah, sabar. Lamun mauq nikmat, syukur. Angkaq tiang pelungguh senamian saq jari umat Nabi niki ndeq naraq rugi. Nggih, dimit mauq penyusah, karing caq sabar. Niki solah ipaq tiang pelungguh senamian. Dimit tebeng nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampoq syukur, niki masih jari kesolahan ipaq tiang pelungguh senamian. Nggih. Nah, kemudian lanjutan ayat niki, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, jadi berembe sifat dengan penyabar niki nak tesebutan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ayat saq selanjut niki adalah dengan-dengan apabila mauq musibah nyerpeken ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi napi pun mauq tiang pelungguh senamian saq ndeq demen isiq tiang pelungguh senamian niki nyerpek entat bace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampai-sampai dimin pedaq dilah masih niki nak nyerpek bace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndeq gerumunan PLN. Nggih. Baruq saq mate 30 menit, nggih, wah taq ngerumun, nelpon macam lain. Nggih. Nah, ite leq Yaman, ini 5 jam mate dilah. Nggih, mbe panas. Laguq ndeq naraq dengan ngerumun, ndeq naraq ngerumunan jaq endah. Nggih, pemerintahan mbe juga taon. Nah, jarin Tesebutan di dalam sebuah hadis, "Ma min musibatin tusibu abdan fayaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha." Nah, niki naq doa, lamun mauq musibah, nggih, lamun dait penyusah, lamun dait kematian, nyerpek bace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kancaraq lanjutan sekediq. Lamun tao isiq base Arab, base Arab. Laguq lamun ndeq tao isiq base Arab, baun artin doang. Napi artin lanjutan? Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Nah, jadi artin, ya Allah, nggih, ajirni fi musibati, beq pahale atas musibah saq daitke. Wakhluf li khairan minha, kance ganti isiq saq lebih solah. Nggih. Nah, niki riwayatan hadis niki naq isiq Ummu Salamah, yaitu istri Deside Nabi, sebiniq Deside Nabi. Sendeqman bejangkep kance Deside Nabi, araq semamen saq lainan. Nggih. Nah, terus ie dengahan sai-sai saq mauq musibah, nggih, ampoqn bace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kance sin lanjutan kene, ya Allah, beq pahale atas musibah, kance ganti isiq saq lebih solah. Nggih. Nah, tetep dimin mauq musibah, ie doang sin bace siq Ummu Salamah niki. Ampoq dimin nyembelinan semame, nggih, teganti isiq saq lebih solah, saq lebih pacu, ai kance bejangkep, yaitu Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, illa ajarahullahu fi musibatin wa akhlafa khairan minha. Sai-sai saq ucapan doa saq baruq, nggih, pasti nyaq tebeng pahale isiq Allah Subhanahu wa taala, kance yang tegenti isiq saq lebih solah, saq lebih bagus. Nggih. Hah? Bahasa Sasak wah kadu. Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Nggih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni, nggih, apa nin? Fi musibati wakhluf li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Nggih. Bahasa Sasak wah kadu niki nian. Nggih, ndeq mesti ya kadu bahasa. Nggih. Nah, jadi niki tebaran kalimat istirja, inaq. Lamun ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un niki, ie teparan kalimat istirja. Nah, jadi basen Sa'id bin Jubair niki, "Ma u'tiya ahadun fil musibah ma u'ti hadzihil ummah." Jadi ndeq naraq tebeng, nggih, kalimat istirja niki kecuali umat Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Lamun araq selain isiq umat Nabi Muhammad saq tebeng kalimat istirja baruq saq ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un niki, pastin laeq Nabi Yakub kenyengken saq telang Nabi Yusuf, pastin nyaq ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laguq leq kisah Nabi Yusuf niki kenyengken saq telang napi basen Nabi Yakub, "Ya asafa ala Yusuf," unin. Nggih, periak gamaq Nabi Yusuf unin. Ndeq kene inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jari kalimat istirja niki khusus ipaq tiang pelungguh senamian saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan niki naq deq pembahasan habaruq niki, yaitu tiang pelungguh senamian teberajah sabar. Nggih, lamun dait penyusah, dait musibah, dait ujian, nyerpek bace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Nah, jadi selapuqan, nggih, niki pasti bedoe musibah, pasti bedoe ujian. Para isian ayat saq baruq, nggih, manusia niki teciptaan, nggih, jari ujian ipaq manusia saq lain. Nggih, dan mungkin araq dengan saq kosong lekan ujian. Oleh karena niki naq pelungguh senamian saq jari dengan nine, dendeq jari ujian ipaq semamet. Nggih, haq mame masih dendeq jari ujian ipaq seninet. Kemudian ite saq jari kanak masih dendeq jari ujian tipaq inaq amaq. Nggih, yang pun tesebutan di dalam ayat Al-Qur'an niki, "Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdzaruhum," manik Allah Ta'ala. Wahai dengan-dengan saq beriman, nggih, "Inna min azwajikum," sesungguhnya lengan pasangan-pasangan pelungguh senamian, dalam artian senine atau semame, nggih, wa auladikum, kance bije jarim, nggih, aduwwal lakum fahdzaruhum, araq jari musuh pelungguh senamian, oleh karena niki berhati-hatilah terhadap mereka. Onyaq-onyaq ojok pasangan masing-masing, kance onyaq-onyaq ojok bije jarit masing-masing. Dendeq gati, nggih, pasangan kance bije jari niki jari musuh tiang pelungguh senamian. Ye kembeq ampun tesebut kene musuh inaq, sengaq lueq dengan-dengan, terutame saq mame, gare-gare senine, gare-gare bije jarin, niki lueq lalean napi kewajiban ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, lueq dengan tinggalan sembahyang, isiq lalo begawean. Napi suruq haq, napi semangat lalo begawean, siq pikiran senine anak leq bale. Nggih, oleh karena niki, pelungguh senamian saq jari dengan nine endah, nggih, basen ulama, dendeq lueq lalo tuntutan. Nggih. Lamun ndeq araq jaq, lemaq lat, insyaallah araqan. Nggih. Dendeq dimin uleq begawean semame tampot langsung maeh mbe kepeng. Nah, nggih. Nah, jadi namun nine-nine zaman laeq inaq, sahabat-sahabat, senine-senine para sahabat laeq, lamun uleq semame niki, lamun uleq ndeq langsung pete kepeng. Nggih, laguq ilmu siq pete. Ape mauq mbaruq tokol kance Deside Nabi. Mai hajah juluq ape faedah-faedah langan Deside Nabi. Nggih. Nah, jarilah pelungguh senamian Nabi, yaitu wanita terbaik menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi wanita terbaik niki? Nggih, lamun teserioq isiq semamen, seneng semamen. Lamun tesuruq isiq semamen, patuhen. Nggih. Kemudian, lamun ndeq naraq to semamen leq bale, taun jagaq diq kance taun jagaq perabotan. Nah, lamun haq telu niki taun jagaq inaq, pelungguh senamian jari wanita terbaik menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, semoga tiang pelungguh senamian, nggih, ndeq jari fitnah atau ndeq jari musuh ipaq napi, pasangan kance bije jarit, nggih, kance ndeq jari ujian ipaq dengan lain.